A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Zeiz Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih ndau wuov maaih qangx caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih fih hnangv nyei aengx borqv jienv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, bun mbuo doqc Ging-Sou nyei waac ndaangc liuz hitv dangh mbuo maanc mangc muonc deix orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douc ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Da'betv gorngv, Hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Douc Tin-Hungh nyei waac mv baac maiv duqv yietc liuz douc, zungv oix jiex nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, mv baac maaih norm hnoi naaiv deix waac zungv oix zuqc baac aqv. Maaih wuonh zaang mv baac oix ndortv nzengc. Ndaangc mbuo oix hoqc hiuv gauh muonc naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv tengx porv mengh, maiv koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, maiv koi yie mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, maiv haih mengh baeqc duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi yie cingx daaih jouh meih, kaux meih. Tov meih koi yie nyei hnyouv, koi yie nyei nqorngv-famv, koi yie nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing, caux mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz-doic, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, se gorngv ninh mbuo muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh, baengh orn nyei Singx Lingh bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh haih mengh baeqc taux naaiv deix zien leiz yaac bieqc hnyouv daaih haih goiv hnyouv caux jienv sienx Yesu. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx gunv jienv yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, joux-joux waac benx yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, weic haih njoux mienh nyei maengc, weic haih goiv yienc mienh nyei maengc. Ziouv aac, yie fungx ganh nyei maengc zoux meih nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac ei jienv zoux. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou se benx mbuo lingh wuonh nyei hnaangx. Ging-Sou se bun mbuo lingh wuonh wuonv jienv faaux, henv jienv faaux. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc nyei hoc-dauh, se gorngv hnamv mienh ziouc hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maiv hnamv mienh nor, ziouc maiv zingh zinh aqv, ziouc maiv tengx mbuo duqv longx. Ih hnoi mbuo oix borqv jienv yiem da'feix yiemc mingh taux da'betv yiemc, gorngv taux zien hnamv. Naaiv nyungc hnamv se maiv hungh hec mbuo baamh mienh haih maaih naaiv nyungc hnamv. Mbuo doqc liuz za'gengh buatc nzueic haic nyei hnamv, zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Naaiv nyungc hnamv biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu nyei maengc. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv. Maiv gunv mbuo ndongc haaix oix maaih mv baac maiv haih maaih. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx dongh sienx ninh nyei mienh zipv Ziouv nyei hnamv ndaangc liuz, Tin-Hungh goiv yienc wuov laanh mienh nyei maengc. Ninh maaih hnyouv fai ninh maaih lingh wuonh Singx Lingh tengx ninh haih tiuv goiv yienc ninh nyei maengc, goiv yienc ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih Singx Lingh nyei biouv, maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic, manc-manc tiuv goiv yienc jienv mingh ziouc hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, ziouc maaih naaiv deix zien hnamv dongh Ging-Sou gorngv taux hnamv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo baamh mienh cingx daaih qiemx zuqc naaiv nyungc hnamv. Ih hnoi mbuo gorngv taux hnamv, maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv, mv zeiz dongh mbuo bieqc hnyouv gorngv taux baamh mienh nyei hnamv wuov nyungc hnamv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux hnamv, naaiv nyungc hnamv se gauh ndo, gauh maaih eix leiz, gauh maaih jaax-zinh, liuz gauh maaih hniev-daauh taux dongh mbuo baamh mienh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se Yesu nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se cing-nzengc nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se dunh yunh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se yiem guaax tin-dorngh njiec daaih bun taux mbuo mienh nyei hnamv. Maiv zeiz yiem baamh mienh nyei hnamv dongh bun taux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih caux yie hnangv haaix nor haih maaih naaiv nyungc hnamv? Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor haih maaih naaiv nyungc hnamv? Se oix zuqc zoix yungz daaih fai zuqc goiv hnyouv sienx Yesu, bun Yesu goiv yienc mbuo nyei hnyouv, sienx kaux Ziouv Yesu ndaangc, liuz zuqc zipv naaiv nyungc hnamv yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv, naaiv buonv Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to 13 zaang gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh. Naaiv nyungc hnamv se dongh mbuo baamh mienh maiv maaih, dongh qiemx zuqc yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc maaih naaiv nyungc hnamv yiem jiu-baang gu'nyuoz, weic zuqc Ko^lin^to Zingh jiu-baang maiv maaih naaiv nyungc zien hnamv. Maaih zingh nyeic buangv nzengc jiu-baang. Maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac mbiouh mbiouh camv gorx buangv nzengc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih wuonh zaang camv gorx yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac jiu-baang gu'nyuoz maiv maaih naaiv nyungc zien hnamv. Weic naaiv, Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, mbuox ninh mbuo oix zuqc maiv la'kuqv taux naaiv nyungc hnamv. Maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic longx nyei, mv zeiz maiv longx oc, mienh muoz-doic. Longx nyei weic zuqc naaic se benx Tin-Hungh bun daaih, yaac horpc zuqc maaih zingh nyeic weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv jiu-baang bungx ndortv nyei se Tin-Hungh nyei zien hnamv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang fai mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Mbuo kungx hnamv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic liuz la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Oix zuqc bun daux goih, mv dungx bun bungx ndortv, weic zuqc mbuo janx zuqc ih jaax hnoi maaih ziex norm jiu-baang fai maaih ziex dauh gorngv ganh haih gorngv ganh nyungc waac, fai ganh maaih wuonh zaang, maaih sienx fim gauh longx ganh dauh, ganh nyei zingh nyeic gauh yaauc ganh dauh nyei zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaic hnamv, hnangv naaic bieqc hnyouv nor, mbuo dorngc ndo yaac dorngc go aqv. Taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, mbuo maaih nyei zingh nyeic maiv haih beiv ganh dauh. Haih gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic nyei mienh maiv zeiz haih gauh longx ganh dauh, fai haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei zingh nyeic yaac mv zeiz gorngv maaih jaax-zinh gauh yaauc ganh nyungc zingh nyeic. Weic zuqc naaic se Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc fai bun taux dauh dauh weic longc fu-sux Tin-Hungh. Bun mbuo nzuonx taux naaiv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv hnamv mienh nor, ziouc da'yietv zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh da'nyeic ziouc zoux horpc yaac taaih mienh. Se gorngv hnamv mienh da'faam ziouc gunv jienv ganh. Da'feix, se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic ziouc maaih noic diev duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou yiem da'feix yiemc mingh taux da'betv yiemc, mbuo buatc taux gorngv se gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh, gorngv taux biaa nzunc yiem naaiv deix buo biei yiemc Ging-Sou. Weic naaiv bun cing gorngv hnamv mienh za'gengh longc jienv haic nyei gorn-ndoqv nyei gorn-baengx, dongh Baulo sai-diex kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo mangc zaah mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc buatc gorngv hnamv mienh se benx haaix jangx fu'zeih, hnamv mienh se benx haaix jangx gorn-ndoqv bun taux jiu-baang. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, se gorngv mbuo maaih hnyouv fai jiu-baang maaih hnamv mienh nyei hnyouv ziouc zoux longx bun mienh benx da'yietv. Yiem da'feix yiemc gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv hnamv mienh duqv zoux hnyouv ndaauv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnyouv zoux longx bun mienh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv maaih eix leiz se hnamv taux ganh dauh daaih ndaangc. Haaix nyungc longx, haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc longx bun taux ganh dauh, mbuo hnamv taux ganh dauh ndaangc. Mbuo baamh mienh maiv haih hnamv taux ganh dauh ndaangc ganh nyei maengc. Baamh mienh nyei hnamv se hnamv taux ganh ndaangc. Mv baac haaix dauh dongh haih hnamv taux ganh dauh ndaangc, naaic se benx Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei hnamv se haaix nyungc? Se hnamv taux ganh dauh ndaangc. Mv baac mbuo baamh mienh nyei hnamv se hnamv taux ganh ndaangc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo baamh mienh maiv haih hnamv taux ganh dauh ndaangc, weic zuqc mbuo baamh mienh se zuiz-mienh, maaih aapv eix gunv jienv mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh kungx hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc ndaangc. Naaiv se zuiz nyei gorn-ndoqv, zuiz nyei gorn-baengx. Mv baac naaiv deix mienh fai mbuo baamh mienh dongh loz-hnoi mbuo hnamv taux mbuo ganh ndaangc, haih goiv yienc daaih hnamv taux ganh dauh ndaangc duqv, se gorngv ninh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, se gorngv ninh bun Tin-Hungh gunv jienv ninh nyei maengc nor, wuov laanh mienh ziouc haih hnamv taux ganh dauh ndaangc duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie haih hnamv taux ganh dauh ndaangc, se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, se gorngv Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc haih zoux longx bun mienh duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz mbuo baamh mienh nyei hnamv. Meih haih maaih naaiv nyungc hnamv se gorngv meih zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Singx Lingh oix tengx meih haih hnamv taux ganh dauh ndaangc, hnamv taux ganh. Mbuo buatc nyungc zeiv camv nyei oc. Maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei mienh dongh hnamv ganh dauh camv haic, taux hnamv ganh ndaangc maaih camv nyei. Mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv taux camv dauh nyei nyungc zeiv. Mv baac mbuo buatc daaih camv nyei oc, gorngv maaih ziex dauh fin-saeng ninh siev jienv ninh mbuo nyei maengc, zoux Ziouv nyei gong, guangc jienv ganh nyei buonv-deic kuh yiem nyei dorngx, cuotv mingh kouv ga'naanh weic tengx mienh. Naaic se hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv mienh ndaangc, cingx daaih maiv hnamv taux gorngv ganh siouc kouv ga'naanh nyei jauv hnangv haaix. Naaiv deix fin-saeng ninh mbuo zoux duqv weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz naaiv nyungc hnamv maiv zeiz baamh mienh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se dongh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh nyei hnamv. Yesu hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Yesu mv zeiz yiem guaax tin-dorngh kungx gorngv hnangv, mv baac Yesu njiec buoz zoux njiec taux naaiv baamh gen, biux mengh cuotv bun mbuo zieqv duqv ninh nyei hnamv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih zoux ei Yesu njiec taux kouv nyei dorngx fai siev jienv ganh hnamv taux ganh dauh ndaangc. Mienh muoz-doic, Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, se gorngv naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz hnamv taux ganh dauh ndaangc nor, ninh mbuo haih zoux longx bun mienh. Ninh mbuo maiv haih maaih fiuv-nzaeng, maiv haih maaih ceng-hlo yiem longc Singx Lingh nyei zingh nyeic nyei ziangh hoc yiem jiu-baang gu'nyuoz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih naaiv nyungc hnamv. Da'nyeic, se gorngv hnamv mienh ziouc hnangv haaix nor? Yiem da'feix nqa'haav setv mueiz da'feix wuov yiemc gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Mienh muoz-doic, se gorngv hnamv mienh ziouc da'nyeic zoux horpc nyei jauv, ziouc zoux horpc haaix nyungc longx horpc oix zoux. Setv mueiz se oix taaih mienh. Maiv zieqv leiz eix leiz haaix nor? Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz eix leiz. Wuov laanh mienh hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc taaih, haaix nyungc yiem jiu-baang zueih yietv zueih nyeic zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se maaih hnamv, maaih hnyouv hnamv mienh, ziouc taaih mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Naaiv deix yietc zungv nyei hnyouv se doix ngaanc mbuo baamh mienh nyei hnyouv zeiz nyei fai? Mbuo baamh mienh benx mingh maiv duqv, zanc-zanc mueic jieqv jienv yiem, zanc-zanc maaih hnyouv ceng-hlo, zanc-zanc zoux maux. Naaiv mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx. Mv baac mbuo haih tiuv deix jauv duqv se oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, zeiz nyei fai? Weic naaiv cingx daaih mbuo naaiv nyungc hnyouv, mbuo baamh mienh nor mbuo maiv haih zoux duqv. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv dorh nor, mbuo haih jiez gorn hoqc hiuv maiv mueic jieqv, mbuo haih jiez gorn maiv ceng-hlo, haih nyiemc ganh zoux faix, haih taaih ganh dauh duqv, haih taaih mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo maiv haih taaih ganh dauh? Weic zuqc mbuo ceng-hlo. Weic naaiv Ging-Sou ninh cingx daaih buatc hnangv naaic. Hnamv mienh nor mbuo hnangv nor haih taaih mienh. Haih taaih mienh nyei mienh mbuo maiv haih ceng-hlo. Haih ceng-hlo nyei mienh maiv haih taaih ganh dauh, zeiz nyei fai? Saadaan ceng-hlo oix zoux Tin-Hungh, ninh hnangv nor haih taaih Tin-Hungh. Lucifer yiem guangc tin-dorngh yiem maaih hnoi ninh oix ceng-hlo daaih. Ninh hnangv naaiv taaih Tin-Hungh, hnangv naaiv fu-sux Tin-Hungh duqv. Ninh se oix zoux Tin-Hungh zeiz nyei fai? Ceng-hlo nyei mienh maiv haih taaih ganh dauh, mienh muoz-doic. Haih taaih ganh dauh nyei mienh nyei maengc bun cing wuov dauh za'gengh nyiemc ganh zoux faix, maiv ceng-hlo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ziouc haih taaih ganh dauh. Mbuo ziouc haih taaih Ziouv nyei jiu-baang, haih taaih Ziouv nyei gong-mienh, fai haih taaih fin-saeng yiem jiu-baang. Mienh muoz-doic, bun mbuo a'hneiv yaac taaih Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Da'faam, se gorngv hnamv mienh ziouc haaix nor? Gunv jienv ganh. Yiem da'5 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'5 yiemc mingh taux da'6 yiemc, Ging-Sou gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douc ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mienh muoz-doic, da'faam nor hoc dauh, se gorngv hnamv mienh ziouc gunv jienv ganh. Hnangv haaix nor gunv jienv ganh? Ging-Sou gorngv, ziouc maiv douc ganh duqv longx, zeiz nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, hnangv a'jang yie gorngv nor, baamh mienh nyei hnamv se kungx hnamv taux ganh ndaangc, maiv haih hnamv taux ganh dauh ndaangc. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, haih hnamv ganh dauh ndaangc. Weic naaiv se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc haih gunv jienv mbuo ganh. Zeiz nyei, nyungc baav haih bun mbuo duqv longx, mv baac mbuo hnangv nor maiv douc ganh duqv longx hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic nyei yiem mbuo Iu-Mienh fai yiem mbuo lungh ndiev baamh mienh nyei maengc. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, mouz laanh mienh se oix douc ganh duqv longx. Mv baac haaix dauh dongh maiv douc ganh duqv longx, bun cing wuov dauh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Bun cing wuov dauh za'gengh zoix yungz daaih, bun cing wuov dauh za'gengh maaih Singx Lingh gunv jienv ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh cingx daaih maiv douc ganh duqv longx. Maiv gunv ninh maaih qangx haih duqv longx weic ninh ganh, mv baac ninh maiv hnamv taux douc weic ninh ganh duqv longx. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se Yesu nyei hnamv. Liuz maiv qiex jiez siepv. Mbuo baamh mienh haih hungh hec qiex jiez, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc ga'qiex. Mbuo maaih Kaa^in nyei ga'qiex, zeiz nyei fai? Dongh qiex jiez siepv, maiv a'hneiv nyei ga'qiex camv nyei. Mv baac mbuo yaac duqv Yesu nyei hnamv, ziouc haih hingh jiex, haih gunv jienv duqv. Liuz maiv jangx mienh zoux dorngc nyei dorngx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih la'kuqv dongh mienh zoux dorngc nyei jauv? Maaih ziex dorh mienh gorngv, O, a'hneiv guangc zuiz nyei lorqc, mv baac maiv haih la'kuqv. Mienh muoz-doic, naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naaic se maiv zeiz oc. Se gorngv guangc zuiz ninh oix zuqc la'kuqv. Mbuo jangx zuqc Yesu, ninh guangc zuiz bun mbuo, ninh maiv jangx mbuo zoux nyei dorngc, zeiz nyei fai? Se gorngv Yesu caux jangx jienv mbuo zoux dorngc haaix nyungc nor, meih hnamv daaih meih haih duqv Yesu guangc meih nyei zuiz fai? Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo guangc zuiz bun haaix dauh, bun cing mbuo mv jangx aqv oc. Bun cing mbuo maiv jangx ninh mbuo zoux nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo aengx caux jangx jienv maiv haih la'kuqv, hnangv naaic bun cing meih maiv gaengh duqv guangc zuiz bun wuov laanh mienh, weic zuqc meih caux jangx jienv. Weic naaiv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Weic zuqc mbuo hnamv mienh ni, zeiz aqv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Guangc zuiz nyei jauv, se gorngv mbuo gorngv mbuo guangc zuiz bun naaiv laanh mienh mi'aqv nor, mbuo maiv jangx ninh zoux dorngc nyei sic. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx sortv guangc mingh. Maiv dungx bun mbuo jangx zuqc. Se gorngv caux jangx jienv nor, bun cing mbuo maiv gaengh guangc zuiz bun wuov laanh mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, zeiz nyei, nzunc baav maiv hungh hec guangc zuiz bun mienh. Mv baac mbuo oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx nor mbuo haih guangc duqv nyei. Doix ngaanc mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux dorngc bun ganh dauh, mbuo oix mienh guangc mbuo nyei zuiz, mv oix bun ninh mbuo jangx mbuo zoux nyei dorngc zeiz nyei aqv. Fih hnangv nyei, mbuo oix mienh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz, maiv haih jangx dongh mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Ganh dauh yaac fih hnangv oix mbuo guangc ninh mbuo nyei zuiz, maiv jangx dongh ninh mbuo zoux dorngc mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Hnangv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, Yesu maiv jangx mbuo nyei dorngc. Naaiv se hnamv, naaiv se zien hnamv se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Se gorngv maaih hnyouv hnamv mienh nor, ziouc haih guangc mienh nyei zuiz yaac maiv jangx mienh zoux nyei dorngc duqv nyei. Naaiv nyungc hnamv mv zeiz mbuo hnamv, baamh mienh zoux maiv duqv, mv baac bangc kaux Tin-Hungh nyei hnamv, bangc kaux Singx Lingh, mbuo ziouc haih maaih naaiv nyungc hnamv, mbuo ziouc haih hingh jiex zuiz, haih hingh jiex aapv eix, liuz ziouc maaih Singx Lingh gunv dorh mbuo, mbuo haih jiez gorn guangc mienh nyei zuiz, liuz haih la'kuqv dongh mienh zoux dorngc nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gunv jienv ganh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Yiem da'luoqc yiemc, mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih ziex nzunc mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo jiu-baang doic nyei mienh, fai mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc, mbuo maiv mbuox ninh mbuo. Se gorngv hnangv naaic, meih hnamv daaih meih za'gengh hnamv meih nyei gorx-youz nyei fai? Mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei doic, mv baac mbuo nyei doic zoux dorngc, mbuo maiv mbuox ninh mbuo, maiv kuinx ninh mbuo. Meih hnamv daaih, meih za'gengh hnamv meih nyei doic fai? Ei Ging-Sou nor, naaic mv zeiz za'gengh hnamv. Ei Ging-Sou nor, hnangv haaix nor gorngv? Ei Ging-Sou gorngv nor, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv mbuo nyei doic, se gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz zoux dorngc, maiv horpc, mbuo zuqc kuinx ninh mbuo, daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix mbuox ninh mbuo gorngv naaic se maiv horpc oc. Weic zuqc mbuo hnamv, mbuo cingx daaih gorngv mbuox zaqc ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Mv dungx bun Saadaan nduov mbuo. Yiem baamh gen lungh ndiev nyei njaaux gorngv, se gorngv hnamv nor mbuo mv dungx mingh gorngv mbuox ninh oc. Mv weic zuqc mbuo mv oix bun maaih fiuv-nzaeng fai mv oix bun mbuo nyei doic bieqc hnyouv mbuo dorngc. Weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo cingx daaih mv mbuox ninh gorngv ninh zoux nyei jauv naaic dorngc fai mv dorngc. Naaic Saadaan nduov nyei gong. Naaic se bun mienv fai Saadaan fai baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac, mienh muoz-doic. Ging-Sou njaaux nyei waac se dongh naaiv. Se gorngv hnamv nor, mbuo buatc haaix dauh zoux dorngc fai haaix nyungc waaic nyei sic, mbuo maiv a'hneiv, maiv caux jienv cui, maiv caux jienv dengv. Mienh muoz-doic, naaiv bun cing mbuo za'gengh benx Giduc mienh, maaih zien hnamv dongh benx Tin-Hungh nyei hnamv, liuz kungx a'hneiv zien leiz hnangv, zeiz nyei fai? Haaix nyungc dongh benx zien leiz, haaix nyungc benx Ging-Sou nyei waac, haaix nyungc dongh benx Tin-Hungh njaaux, mbuo a'hneiv. Mv baac haaix nyungc dongh maiv zeiz Ging-Sou nyei waac, haaix nyungc dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv a'hneiv, maiv tengx jienv goux, maiv tengx jienv bouh. Mbuo horpc zuqc taan cuotv bun mienh duqv buatc gorngv haaix nyungc se Ziouv nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei hnamv za'gengh oix zuqc maaih zien leiz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih gaamv duqv souv jiez sin daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ziouc gunv jienv ganh, maiv a'hneiv waaic nyei sic, a'hneiv zien leiz hnangv. Maiv gunv mbuo caux nyei mienh muoz-doic fai yiem haaix ndau buangh zuqc haaix nyungc mienh, haaix nyungc dongh maiv horpc, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo maaih za'eix, maaih cong-mengh, haih souv wuonv zien leiz nyei jauv. Nqa'haav laai nor hoc dauh, se gorngv hnamv mienh ziouc hnangv haaix nor, yiem da'cietv yiemc mingh taux da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, ziouc maaih noic diev duqv. Mienh muoz-doic, yiem da'cietv yiemc gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem maanc sic maaih noic diev duqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnamv ziouc bun mbuo yiem maanc sic haih diev duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem maanc sic mbuo hnangv haih diev duqv se oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem maanc sic mbuo ziouc maaih sienx fim. Mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maaih sienx fim Tin-Hungh a'hneiv. Haaix nyungc dongh mbuo zoux maiv maaih, maiv kaux sienx fim zoux, Tin-Hungh maiv haih a'hneiv. Liuz yiem maanc sic ziouc maaih lamh hnamv dorngx, mienh muoz-doic. Mbuo baamh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv taux mienh nyei maengc, maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih lamh hnamv taux ganh dauh nyei maengc. Maiv gunv naaic laanh mienh zoux dorngc mingh aengx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou, maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se bun cing mbuo maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo benx Tin-Hungh nyei Giduc mienh. Maiv gunv jiu-baang hnangv haaix, mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem jiu-baang nyei maengc, Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo sai-diex ninh maaih lamh hnamv weic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Zeiz nyei, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, maaih sic nyauv camv nyei, mv baac yiem naaic norm jiu-baang ninh maaih lamh hnamv. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic camv haic, weic haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih maaih buonc tengx bun Ziouv nyei kuv fienx haih zunh gormx lungh ndiev duqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih maaih lamh hnamv yiem meih nyei buonv-deic jiu-baang nyei fai? Meih maaih lamh hnamv yiem ganh dauh mienh nyei maengc nyei fai? Meih maaih lamh hnamv yiem meih nyei maengc, yiem meih nyei hmuangv doic nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih lamh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang hnangv haaix nor gorngv? Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang gorngv, da'feix zaang 19 yiemc, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv mienh weic zuqc mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se dongh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh mbuo gorngv taux naaiv yiemc Ko^lin^to naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv se benx agape ei Janx-Gikc waac. Eix leiz dunh yunh nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, nzoih zunh nyei hnamv, mv zeiz baamh mienh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv cingx daaih haih ceix duqv jiu-baang. Naaiv nyungc hnamv cingx daaih haih ceix duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic zuqc mbuo duqv zipv naaiv nyungc hnamv ndaangc, mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jiu-baang, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv Ko^lin^to 13 zaang gorngv taux nyei hnamv se mv zeiz mbuo baamh mienh nyei hnamv, mv baac naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo liuz mbuo mouz laanh mienh dongh zipv Yesu benx Njoux Ziouv oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc hnamv ziouc zoux bun mbuo da'yietv haih zoux longx bun mienh. Naaiv nyungc hnamv ziouc zoux bun mbuo haih zoux horpc nyei jauv ziouc taaih mienh. Naaiv nyungc hnamv ziouc bun mbuo hnangv haih gunv jienv mbuo ganh zoux ei zien leiz. Naaiv nyungc hnamv ziouc maaih noic diev duqv yiem maanc sic, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo duqv zipv naaiv nyungc zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Liuz, longc naaiv nyungc zien hnamv ceix Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oix zuqc longc naaiv nyungc hnamv. Maiv gunv ninh mbuo maaih zingh nyeic zoux haaix nyungc, oix zuqc maiv la'kuqv naaiv nyungc zien hnamv, cingx daaih haih longc zingh nyeic weic ceix ganh dauh nyei maengc, haih ceix jiu-baang. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yiem da'betv yiemc, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'betv yiemc gorngv, hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnamv se yiem Tin-Hungh daaih, yietc liuz maiv haih nzengc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo mienh oix jiex seix, ganh nyungc waac haih maaih ziangh hoc dingh, douc Tin-Hungh nyei waac maaih ziangh hoc dingh. Mv baac naaiv nyungc hnamv, hnamv mienh nyei hnyouv maiv haih nzengc, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei zien leiz, laengz zingh Ziouv nyei zien hnamv, dongh meih bun taux yie mbuo yiem Ziouv Yesu daaih. Ziouv aac, weic naaiv daux gaux tov Tin-Hungh tengx jiu-baang mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongh sienx liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo mbu'zipv naaiv nyungc zien hnamv liuz haih hnamv mienh, ei jienv Ging-Sou nyei waac dongh yie mbuo hoqc hiuv liuz, dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh bun ninh mbuo duqv zipv naaiv nyungc hnamv fih hnangv nyei, weic bun ninh mbuo mengh baeqc naaiv nyungc zien hnamv. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic.